A la Comisión de Auscultación, yo, Uriel Pérez Espinosa, con la matrícula 1455000, docente de la preparatoria Enrique Cabrera Barroso, propongo como candidata a la rectoría a la doctora Lilia Cedillo. Esto por su alto nivel humanístico, por su profesionalismo y sobre todo el gran amor que le tiene a la ciencia.